Saat tengah berpatroli, petugas KAI Daop 9 Jember menemukan tumpukan batu besar yang menutup jalur rel kereta api yang berada di antara stasiun Jatiroto dan Randu Agung, Lumajang, atau tepatnya di kilometer 150 Desa Kalidilem, Kecamatan Randu Agung. Batu-batu itu pertama kali ditemukan dalam keadaan menumpuk dengan ketinggian kurang lebih sekitar 20 cm. Diduga aksi tersebut merupakan aksi yang disengaja oleh seorang warga. Hal ini sangat membahayakan kereta api yang akan melintas, terutama akan berpotensi kecelakaan. Kemungkinan terburuknya bisa sampai anjlok karena ditumpuk itu batunya ya. Kalau cuma 1-2 sih bisa mental sama kereta ya. Cuma kalau sudah disusun seperti itu, kemungkinan terburuknya sih bisa anjlok. Seberapa besar batu yang disusun? Batunya sebesar segini lah ya, sekepalan tangan lebih lah ya. Dan itu jumlahnya sekitar tadi 15. Ya. Kejadian ini juga menjadi peringatan bagi masyarakat bahwa tercantum dalam pasal tentang perkereta-apian menyatakan bahwa setiap orang dilarang berada di ruang manfaat jalur kereta api. Salah satunya diantaranya adalah menaruh benda di atas rel. Hingga kini kepolisian setempat masih menelusuri siapa orang yang menaruh tumpukan batu di atas rel. Abdul Rohman, Kompas TV, Lumajang, Jawa Timur.